Fáilte go dtí An Tuath Nua, an clár a chaitheann súil ar ghnéithe den saol tuaithe. An tseachtain seo, tá muid ag dul ag caitheamh súil ar chúrsaí innealtóireachta. Fáilte ar ais go dtí An Tuath Nua, clár speisialta faoi chúrsaí innealtóireachta an tseachtain seo agus tá mise anseo i gCorcaigh. Tá mé ag dul ag tosaí áit ar thosaigh sé ar fad, leis an adamh. Atomic. Tá an Dr Síle Nic Chormaic ag déanamh anailís ar an adamh atá reoite agus í ag súil go mbeidh tionchar aige ar fhorbairt teicneolaíochta amach anseo. Sin an taighde atá á dhéanamh againn ná táimid ag déanamh adamh fuar, sin ag baint úsáid as teicneolaíocht sin magneto-optical trap. Táimid ag obair le rubidium, sin metal. Agus leis an rubidium tá fuinneamh de ghnáth ag an metal agus tá an fuinneamh, tá gaol idir an fuinneamh agus an luas agus mar gheall ar an ghaol sin má bhaineann muid fuinneamh ón na hadaimh tá an luas á ísliú ag na hadaimh. Déanann muid sin le imbhuailte idir na hadaimh agus fótón i laser agus gach, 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 gach imbhuaile a tharlaíonn, tógann an laser beagáinín fuinnimh ó na hadaimh agus íslíonn sin an luas. Tosnaíonn muid le luas 300 ciliméadar gach soicind agus ag an deireadh bíonn luas 10 ceintiméadar gach soicind nó mar sin agus deireann muid go bhfuil sé beagnach ag absolute zero. Agus mar gheall ar sin tá i bhfad níos mó am againn féachaint ar an adamh mar níl sé ábalta imeacht. Cén bhuntáiste a bhaineanns leis sin? An buntáiste atá leis ná táimid ag déanamh iarracht níos mó eolais a bheith againn ar idirghníomh idir adamh agus fótón nó an paicéad solais atá i laser agus má tá a lán eolas againn air sin beimid ábalta baint úsáid as chun teicneolaíochta candamach a dhéanamh ag baint úsáid as adamh agus solas. Má smaoiníonn tú ar do ríomhaire sa bhaile, tá sé ag dul go tapaidh, ach i gceann 10 bhliana ní bheidh sé, ní bheidh na daoine ábalta é a dhéanamh níos fearr agus tá siad ag lorg teicneolaíochta difriúil ionas go mbeidh siad ábalta é sin a dhéanamh. Agus i gceann b'fhéidir 50 bliain beidh muid ag breathnú ar adamh agus ní ar leictreon. chun gach rud a dhéanamh i do ríomhaire. Bígí liom níos deireanaí sa gclár nuair a chaithfidh mé súil ar níos mó tograí innealtóireachta ach ar dtús, seod fear as Béal Feirste a bhfuil suim aige i rudaí atá taobh amuigh den domhan seo.